السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم جديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الرابع ابتدائي نيفو سي ام 1 من كتاب كوكليكو. هذا الدرس هذا غادي يكون ديال لي زومونيم، غادي نشوفوا فيهم او سو مع سو. اذا كما عندنا في الكتاب ديالنا ديال كوكليكو نيفو سي ام عندنا في هذا الدرس ديال لورتوغراف عندنا les homonymes ou, ce ou ce. Avant de commencer, rappelle-toi, tu sais comment on appelle ces mots qui se prononcent de la même façon, mais qui ne veulent pas dire la même chose. Dis ce que tu remarques dans les phrases suivantes. Et dans les mots qui se prononcent de la même façon, mais ne veulent pas dire la même chose. Ce sont des homonymes. إذا نحاولوا نقراو هاد les phrases اللي عندنا. Karim a perdu ses affaires. Elle va en acheter d'autres. Que préfères-tu? Lui demande la vendeuse ses crayons à papier ou ses porte-mines. إذا كما تشوفوا هنايا في هاد لي فراز هادو غادي نحاول نسطر لكم على كاينين لي زومونيم تما. عندنا أ وعندنا سي وعندنا كما تشوفوا اللي بالأحمر عندنا سي مع سي وسي وعندنا أ مع أ. إذا هادو تيتسماو دي زومونيم. إذا كما تلاحظوا بأنهم تيتنطقوا بحال بحال ولكن ما تيتكتبوش بحال بحال، وكل حاجة كل وحدة عندها المعنى ديفيرون على الأخرى. J'observe et j'élabore. نحاولوا نقراو ces phrases. Ce serait dommage d'empêcher Marion de se rendre au lycée. B. Son comportement est inadmissible. C. Voici la maison où habite ma fille. D. Laissez Marion tranquille ou je porte plainte. إذا كما تشوفوا في هاد لي فراز هادو كاملين عندنا جوج ديال لي زومونيم تما. عندنا لي كوبل ديال لي زومونيم، عندنا او مع او و سو مع سو. بالنسبة لا بروميير كيسيون قال كيل est la nature de chacun des petits mots surlignés. إذا نبداو بالأولاني اللي في لا فراز أ. سو سوغي، هداك سو شنو نقصدو بها؟ شنو هو داك سو؟ إذا سو اللي جات لنا قبل من داك لو فيرب هداك كنا ديجا قريناهم. سو سون دي برونون، سو سون دي برونون بيرسونيل. هداك سي ان برونون plutôt, c'est pas un pronom personnel, c'est un pronom démonstratif. هذاك ce, c'est un pronom démonstratif اللي جانا قبل من le verbe ce serait. وغادي نهضروا على اللي في حالو في لا فراز بي. داك ce اللي جاتنا قبل من le nom اللي هو comportement. هذاك ce, c'est un déterminant démonstratif. إذا فاش جانا قبل من le verbe هذاك ce إما تيعني لنا ceci ولا cela. هذاك c'est un pronom démonstratif. و ce اللي جا قبل من comportement اللي قبل من le nom هذاك c'est un déterminant démonstratif. نبقاو في لا فراز أ. عندنا se rendre اللي قبل من لو فيرب اللي جات تكتب على شكل اس او. شنو هو هذاك؟ تيتسمى سي ان برونون بيرسونيل ولا سي ان برونون ريفليشي اللي تيكون مع من تيكون قبل تيكون في ان فيرب برونومينال. se rendre تيكون ان فيرب برونومينال تيتسمى إما تيتسمى برونون بيرسونيل ولا برونون ريفليشي. ندوزو الأو مع أو. بالنسبة لأو اللي عندها داك أو فوق منها أكسون غراف، هاديك شنو هو هداك؟ سي ان فيرب دو ليو. وبالنسبة لأو الأخرى سي اون كونجونكسيون دو كورديناسيون. دوزيام كيسيون قالك أو شاكان دو إتيل بلاسي. فين كاينين هادو إذا كاين اللي قبل من لو فيرب وكاين اللي قبل من لو نون. Quelle différence y a-t-il entre ceux dans les phrases A et B? شنو هو الفرق بيناتهم؟ هما اللي قلنا سو ديال لا فراز A، سو اللي تكتب على شكل سي او. لا ديفيرونس بيناتهم سو الاولانيه سي ان برونون ديمونستراتيف قبل من لو فيرب، و سو الثانيه اللي قبل من لو نون سي ان ديتيرمينون ديمونستراتيف. سؤال 4. Quelle différence y a-t-il entre les deux petits mots surlignés dans les phrases C et D؟ يعني شنو هو الفرق بين داك أو أو. إذا أو الأولانية قلنا سي ان adverbe de lieu تنقصدو به المكان، والثانية سي اون كونجونكسيون دو كورديناسيون اللي تنقصدو بها لو شوا تنقصدو بها أو بيان. laissez Marion tranquille أو بيان جو بورت بلانت ممكن نعوضوها ب أو بيان. إذا ندوزو دابا القاعدة ولا جو روتيان. Je ne dois pas confondre O et O.
ou conjonction de coordination peut être remplacé par ou bien. هادشي اللي قلنا. Tu viens chez moi ou bien je viens chez toi. إذا بحال كنقولوا ou الثانية اللي عندها accent sur U, pronom ou adverbe indique le lieu, la situation et parfois le temps. بعض المرات يقدر يindicer لنا le temps. Voici le quartier où je suis né. Le printemps est la saison où il fait souvent beau. Je suis parti au moment où vous êtes arrivé. Où est-il? Oui, Marion. إذا كما تشوفوا عندنا هنايا قلنا ou c'est un pronom ou l'adverbe indique le lieu. Je ne dois pas confondre ce مع ce ou la C apostrophe déterminant démonstratif, c'est un déterminant démonstratif devant un nom ou un adjectif peut être remplacé par un autre déterminant démonstratif ce, cette ou la C. قلنا déterminant démonstratif اللي كتلقاو قبل من واحد لو نو ولا un adjectif ممكن نعوضوه بست ولا C. Je joue avec ce chien ou là avec cette chienne. Il est féminin. Ce اللي هو pronom démonstratif peut être remplacé par cela, ceci ou là cela. Voyager, ce ou là cela, ce n'est pas facile. وعندنا ce اللي تكتب على شكل SE ou la S apostrophe. C'est un pronom personnel pronominal peut être remplacé par un autre pronom personnel. Elle se promène, je me promène. إذا قلنا على سماو pronom personnel pronominal بحيث تجي يكون مع les verbes pronominaux. إذا ندوزو دابا les exercices. بالنسبة للإكسرسيس الأولاني قالك recopier ces phrases en les complétant avec au ou la o. الأولانية ديال le lieu والثانية ديال le choix. Justifier ton choix en mettant au bien. إلا كانت عندنا او الثانية تنديرو au bien entre parenthèses. Quel est ton sport préféré? Le judo ou le karaté? إذا هنا او غادي نستعملو هذه ديال le choix ou bien le karaté le judo ou bien le karaté à la seconde même ou ديال adverbe de lieu la sonnerie retentit les élèves sortent de la classe la phrase c'est sa maman se rend à la clinique ou elle doit accoucher la phrase D pour se rendre à Tanger on peut prendre le train ou bien le toccar إذا le choix. Lorsque mon chien est en laisse, il ne court pas où il veut. Le lieu. إذا هذا هو l'exercice الأولاني اللي كان عندنا. بالنسبة للإكسرسيس الثاني قالك bar ce qui ne convient pas. Pierre et Michel se baignent. إذا قبل من لو فيرب شنو غنديرو؟ إذا غادي نضربو على سو غادي نخليو سو اللي هي صحيحة اللي هي اس او. Se baignent dans la rivière. Les moissonneurs se reposent un peu à l'ombre. إذا قبل من لو فيرب عندنا سو اللي على شكل اس او نضربو على سو اللي ما صحيحاش. J'aime beaucoup ce jardin fleuri. إذا سو غادي نضربو على اس او نخليو سو اللي هو عندنا un déterminant démonstratif. Je ne suis pas d'accord avec ce que tu dis. إذا نخليو شنو غادي نخليو؟ غادي نخليو le pronom démonstratif اللي هو ce اللي هو SCE ونضربو على SE. Ce que تا هو c'est un pronom démonstratif إذا CE. Ce que tu fais ne me plaît pas. نمشيو للتمرين الثالث قال complète ces phrases avec ce ولا ce. إذا ce chat إذا CE ce chat appartient à ma grand-mère et elle se nomme, قبل من le verbe SE, se nomme Frisco. Toutes les semaines, des centaines de poulets se vendent, قبل من le verbe SE, se vendent sur ce marché. Ce garçon ne sait pas manger proprement, elle se goiffre, et se salit. C'est ce jour-là que ma belle-mère a décidé de se faire appeler maman. Salim ne se fait pas de soucis pour ce match. إذا هذا هو الإكسرسيس ديالنا الثالث هو الأخير اللي كان عندنا في هذا الدرس هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي زومونيم هاد و سو. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم شكرا لكل متابعينا الأوفياء لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدمو في القناة ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله إلى اللقاء.